Ynys, Ballast, Porthmadog. Mae yna ynys bach gyda hanes diddorol iawn wrth yr harbwr ym Porthmadog. Ynys a greuwyd gan gerrig a gludwyd o 4 ban y byd. Mae'r ynys wedi ei orchuddio gyda phlanhigion a llwyni erbyn heddiw, a dywed rhai bod yna rhai planhigion wedi gwreiddio o hadau bychan a gariwyd gyda'r balast o wledydd pell. Sut felly greuwyd yr ynys fach hynod hon? Wel, dechreuodd y stori yn ôl yn y flwyddyn 1862 pam roedd angen lle i ollwng balast, neu bridd, cerrig, tywod, oddi ar longau oedd yn dychwelyd o deithio dros y môr. Yn yr amser hynny, roedd yna longau di-ri yn gadael porthladd Porthmadog wedi ei llwytho'n drwm hefo llechi o flaenau Ffestiniog a'r chwareli cyfagos. Roedd y llongau fel arfer yn dychwelyd yn wag. Felly, mwyn ei gwneud yn fwy sefydlog, byddai'r llong angen cael ei ail-lwytho ar rhywbeth trwm, fuasa'n ei wneud yn fwy sefydlog ar y môr. Byddant yn llenwi gwaelod y llong gyda cherrig, graen, tywod neu rwbel adeiladu, o pha bynnag wlad y byddai'r wedi ymweld, ac yna yn ei gollwng i ffwrdd yn yr harbwr. Roedd y deunydd yma yn cael ei alw yn Balast. Ar ôl cyrraedd yr harbwr, rhaid oedd tipio'r balast rhywle mwyn cael lle i ail-lwytho'r llong a llechi. A dros gyfnod o amser, tyfodd y pentwr balast ar y tywod yn fwy ac yn fwy, nes ffurfio ynys. Ynys Balast. Enw arall am yr ynys oedd Ynys Lewis, ar ôl y 3 brawd a helpodd i adeiladu y cei yno, sef Joseph Lewis, John ac Evan Lewis. Adeiladwyd tramffordd neu hen rheilffordd bychan ar yr ynys i symud y balast o'r cei i'r tir. A daeth teulu i fyw yno mewn tŷ bychan, teulu Evan Roberts. Roedd Evan yn gweithio gyda chrain i symud y balast oddi ar y llongau i'r cei ac i'r lan. Heddiw, gwelir olion o'r hen gei a llawer o gerrig a rwbel o bob cwr o'r byd, cerrig anarferol iawn. Felly, tro nesaf ewch chi am dro ar lan y môr ar hyd y cob ym Porthmadog, wrth geg yr afon Glaslyn a'r harbwr, edrychwch allan tua'r môr a welwch chi yr hen ynys fach a greuwyd gan gerrig o 4 ban y byd.